Wantilan krama Désa Pakraman Pandak Bandung, Kecamatan Kediri, Tabanan, kapikukuhang resmi antuk Wakil Bupati Tabanan Komang Gedé Sanjaya. Pawangunan wantilan kalaksanayang antuk sagilik saguluk olih krama désa irika. Manggala Prawartaka Anak Agung Gedé Armaya maosang, sajeroning nyokong sakancan parikrama adat ring Désa Pandak Bandung, Kecamatan Kediri, Tabanan, krama irika cumpu ngwangun wantilan antuk sagilik saguluk manyama braya. Pawangunan ipun kalaksanayang kalih paletan, antuk paletan kapertama kamargiang ring warsa 2017, saha kalanturang malih ring warsa 2019. Prabea pawangunan wantilan mawit saking urunan krama adat, kawewehin antuk wantuan saking makudang-kudang angga, sakadi DTW Tanah Lot. Tiosan punika taler wénten wantuan saking Pemerintah Kabupaten Tabanan, maka miwah Pemerintah Provinsi Bali. Gotong royong kamargiang ngawit saking midabdabin pawangunan, kantos ring pamargin pawangunan ipun, karemba antuk samian krama désa adat. Ini kita bangun dalam dua tahap. Tahap pertama itu di tahun 2017 selama 6 bulan. Kemudian kita lanjutkan di tahun 2019. Nah, ini seluruh pembiayaan dari pembangunan wantilan ini itu dari dana masyarakat atau krama adat dan juga dari dana-dana bantuan-bantuan dari pihak DTW Tanah Lot, kemudian juga ada dana dari pemerintah Kabupaten Tabanan, dan ada dana dari pemerintah Provinsi Bali. Bendesa Adat Désa Pakraman Pandak Bandung, Anak Agung Putu Merta maosang, pamikukuhan wewangunan wantilan kamargiang sinarengan sareng pamargin puja wali ring Pura Kahyangan Désa, Désa Pakraman irika. Dané rumasa bagia santukan prasida nangiang wantilan punika. Rasa sagilik saguluk manyama braya krama ring Désa Pakraman Pandak Bandung kaptiang setata kamargiang becik. Nika sampun prasida nah ngwangun wantilan ageng puniki, nah titiang rasa bangga. Nah, kadi bendesa adat gitu. Bersyukur ring Ida Sang Hyang Widhi. Nah, kraman titiang napi wastana. Nah, ngaturang ayah, ngaturang ayah niki terwujud. Wakil Bupati Tabanan Komang Gedé Sanjaya ngajiang becik pamargin pawangunan wantilan ring Désa Pakraman Pandak Bandung, napi malih madasar antuk gotong royong. Pawangunan sakadi asapunika majanten sané kaptiang antuk pemerintah, pamekas Kabupaten Tabanan sané serasi. Tatkala ngwangun wantilan niki sangkaning betul-betul gotong royong. Inilah betul-betul luar biasa bagi kita ring pemerintah karena pembangunan yang begitu besar, begitu mega, tapi dilaksanakan dengan konsep gotong royong dan pemerintah ada di tengah-tengah. Niki bagian daripada tujuan kita dalam rangka membangun Tabanan serasi niki. Désa Pakraman Pandak Bandung wantah kempon antuk 264 KK, sané mawit saking kalih banjar adat. Jaya Kesuma, Bali TV.